ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ngasi nainadagada saru asi Manipuri Lonchum Pathaap ani Meeteilolgi Lonchum Pathaap haidi Manipuri grammar asigi matangda nainajagadabani hana mamangda nainakhiba adugi makha tarakpani hana mamangda nainakhibadi sidida continue from 178 MLPP P3 14 September 2022 da masida nainakhiba adu makha tana ngasi nainajagadabani ngasi nainajagadaba asi Meitei mayek asi matau karam tauna horokpagi haibagi makha tarakpa aduni ngasi nainajagadaba asina chil til khau ngau thau wai haibaji mathang mathang nainarpa matamda ngasigina chil til khau ase nainajagani channel asigi mamingna Manipur language feature ayaki imingna ngangkham premeso adudi aya hauji mathang mathang Meiteilolgi Meitei mayek ase matau karam tauranga haurai haibagi matangda makha tarakpu oina ahanbada silgi hana haijarake ahanbada sidaida yengbiu sidaida Manipuri Lonchum Pathaap-Paring saruk mari subasidaida sil haiba ek asi matau karam tauna haurukke haibaduni mibagi kok sida leire sida sil leire sida nakong leire sida mit leire eye ear and lip hana sil si asigi matang sidani sigi mari leinana yeglaiba ikhoigi chil asi holeibasi chil ha mayek asi chimban umsinduna leiba aduga nakal yetlom oirom anida subagi sarukna konthokna leiriba chimbangi masak lauduna yekpa mayekni aduna chil asi chimbalgi masak lauduna yekpa yekni aduna sidaida haiba mayek asi chimbangi umsinduna leiba chimbalji umsilaga leigdaba aduga nakal yetlom oiromda anida subagi sarukna konthokkiba haitare nakal ani jidaida leiriba chimbangi masak lauduna yekpa mayekni aduna Meitei mayekki chillasigi haurakpam ase mioibagi hakchangi kokta leiriba chimbal asigi nakal animakta konthokkiba masigi mawong lorga yekpa yekni chil haibasi mathangi mayek asina nainajagadaba asina tilgi matangda amuk nainajage sida yambio til haiba yek asi karamna horokpage haiba matamda mioibagi kok silere sida ear sida eye lere sida ear lere sida til lere sida yeiba figure sida round lere je til ni adu sina symbol ni ana symbol jigi thoraiba til je tilang je masigi mawong lorga yekpani aduna pathajarake til laiba yeksi matau karam tauduna horai haibado mayek asi chinban manungdagi til thohalliba chinbangi singli naurigi masak mawong lauduna yekpa mawongni aduna mayek asi chimbangi manungdagi haidi chimbanjigi manunglomdagi haitare marunlomdagi tholakadaba til tholakliba sida saliba je til je tholakliba se chimbangi singli naurigi masak mawong lauduna yekpa mawongni chimbanjigi singli nauri gi mawong lorpneba til je aduga sida lerisina matum tabasina huja hajagibaduni sina tilni samai tawdana Meitei mayekta sinariba til haiba ase chimbandagi chin manungdagi tholaiba tilji mawong lorga chimbaljigi akoiba mawong asi laureraga yekpa yekne aduna Meitei mayekki til ase mioibagi chimbaljidagi thorakliba til adugi mawong amadi chimbangi mawongdu laureraga yekpa mayekni aduna masigi mayek asiju Meiteilol mayek asisu hakchangi kayatagi lo mayekni haibase mayek sengna sidaida tae masangda khaugi matangda
amu nainazarake sida khau asisu miyobagi sida kok laire sidana sil laire silgi manungda lairiba khaugi sarukse sigi mawonggi lauraga yekpa yekneba adi mathang mathang pathajarake khau haira mayeksi mayek asi khaunaugi mathek mathek satliba laiton layai laikhong ahungi haurafam oiriba khaunau asengbabu ye thangba nakalomdagi masak mawo lauduna yekpa yekni haba masigi mayekse adunadi sigi mawongsi isai khonna lawa matamda sidaida sidil lairiba mathek nairiba khaugi makha tangba mathek nairiba sina front part of the tongue mamang thangma sungni sina middle part lower middle part sina backward part of the tongue sina tung thangba sarukni sina mayagi sarukni sina matongi sarukni masigi mawongje masi laureraga aikogi khau haiba ye ase mitei maye ase masi sembaneba aduna di sida maye asi khaunau haidi hakchangi manung sangba throat se sigi manung sangba saruki mathek sida web nairiba mathek oiriba sarukse laiton layai laikhong laiton front part of the tongue layai middle part of the tongue and the laikhong and the back part of the tongue and laiton layai laikhong ahumjigi hauraphamgi oiriba sigi hauraphamgi oiriba sigi jaga je khaunauje sigi throat se sigi asengbabu ye thangba nakalomgi haibadi misi ye lomda olokba haibadi koksi ye lomda onthoraga laiba mawongje masigi mawongni haje sida ye lomgi nakalomda da right side dikini ye thangba nakalomda yengba haitare yengje akoi kokki sarukse laiba haitare nakalomgi masak mawong lauduna yekba mayekni maramaduna khau haiba yek asisu miyobagi kokna ye lomda oleraga khaunaugi manungda laiba amasung laigi mamang thangba front part of the tongue and middle part of the tongue and the backward part of the tongue makoi ahum se yansineraga web nariba mawong ase web structure je masigi mawong ji yengaga khauji yelakpa yekni maramaduna mitei mayekti hanaja mamang hajagarge miyobagi hakchangi kaya nungdagi lawani ngasigi nainariba saruk asina sil til khau hairiba sil til khau hairiba makhal ahum asini ngasi nainajaba asina ado makha tarakpo aina hauji nainariba sil til khau haiba mayek sing ase masida sinariba word sing ase the spelling of the word ki magi spelling je matau karam tawna oi habda tentak pa am oina pura handoktraga ju hatang mai chaitap ki matangda habitang hajarake sidaida yengbi sida inap se mas rising tone ni sida lum yaw da baje inap sida lum yaw gana falling tone ni masina ga mane number 1 da sida leire number 1 da inap yaw je masi lum yaw da lum is not present at the right side of inap marama sina masi karino have the rising tone ni but ft has falling tone have ni falling tone inap ki yet lum nam tardi if lum is present at the right side of the inap it is used as falling tone and it is equal to ee of the English alphabet like this makhagi siamu yengje sidaida ngawlonsum sidaidana ngawlonsum da lum hapokwa masa ngawlonsum da lum yaw da baje masina karino the rising tone if lum is not present at the right side of the ngawlonsum it is called as the rising tone and equal to ng of the English alphabet and sidaida rt hachina kana rising tone ni and number 3 je 3 matang sida uni yango sidaida lum is not present at the right side of the ngawlonsum therefore it is used as rising tone but in the case of 4 adi 4 jige matang adi ngawlonsum gi yeta lum name madu itardi masi falling tone masi ng deida makada phaina
line ama singaneba sidai irije laikhong haiba matamda masi falling to neba maramda so the right side sidai lum nameba ko right side sidai a loom is present at the right side of the Lonchum. It is towards the laikhong. Therefore Lonchum is used as a falling tone. Masi falling tone on C never and is equal to NG and the one line a line is drawn here. Final line am singe side sina falling tone over matamda. Like this when the yengji side the unap ni sige samnate it is unap. Secondary symbol. This is unap loom. Unap sida loom hapagana masi kind of falling tone ever. Falling tone sina o gamana in English alphabet. Unap sida the loom hapraga di rising tone gamaneba. If loom is not present at this unap, this is rising tone and you go manner number 2 is 2 is the unap yawe 2 is present here in the was subagi here loom is rising tone but in the case of the loom is present in the case of the 5 is the loom is present therefore it is used as falling tone see falling tone on C neighbor aduna English equal to o ga manner rising tone organa you go manner Sumai taudana mitei mekidi mayek puno maksing ase mitei mekidi hakchang dagi harai all the alphabets of mitei mayek is originated from different part of the human body. Maramaduna ngasi nenazariba sil til khau hariba ye ohum ase sil til khau hariba ye ohum asina ngasigi nenazagan oigani masang da upload ro matamda atopa makhata ba mayek singi haulon singa semi bi hakchang da karamna horpage habdo adu amuk nainajagani channel asigi mamingna Manipur language future ayaki imingna ngangkham Premesor aduna lamda masida laibiriba ireibak sana laibak Manipur Kanglaipak asi laibiriba lol mayek pu nungsijaba khudingmak pu ayangna ikai khumlo usari amadi lol mayek sandokpa matamda miyo minung sigal loina sandokpiba ngamba miyo singbu ayangna ikai khumnaba usari amsung koknona khurumjari ngasigidi matang asidaida mayeki horongi matangda nainajabase loisinjarge